Tuh mara lewat nénéné no. Sing nyak ibi lewat né beritané. Berita apa? Né koné ya, pekapahin mabanten. Karena mabanten tuh salah satu penyumbang sampah terbanyak. Sampah terbanyak. Sampah terbanyak. Mabanten. Oh tuh, bapak-bapak diimbau ya buat ibu-ibunya biar kapah-kapah mabanten. Karena tuh nanti bisa membuat sampah tuh menjadi numpuk tuh. Wéh, pang sing lebihan himbauan kan lebih baik purané wong. Pang sing mabanten, eh. Ini maksudnya mabanten tuh di rainan-rainan, kéné Kajeng Kliwon, Purnama, gitu. Aduh, ya lék nak bersyukur to kéweh dibatasi. Yén jani makita mabanten karena bersyukur kan langsung majalan. Ini nak ada nih bang solusi masih nih. Itu kan pendapat seorang, gén. Kan belum tentu semuanya setuju, Nyai. Mbok itu lantur to, gén, ya tutup pekené. Hah? Setiap rainan, gén, membuka pekené. Eh? Ada penyumbang sampah yang terbanyak masih itu. Nyai sing nawang apa, Nyai? Gitu, nih maksud to pilih salah satu yang jani Kajeng Kliwon bin mani Purnama. Oh, pilih betul antara Purnama apa Kajeng Kliwon mabanten. Bukan pecah nyemak kalender nih. Bulan jani nih nak liu nih, nih rain nih. Wo, uling tanggal 10 apa nih, nih rain nih. Jani gampang, jani penting mikir rainan, Nyai, kalendere ketunjel. Si kéto kasih nawang. Oh, néné nih, sugihan pengenten, sugihan Jawa, sugihan Bali, mesti Kajeng Kliwon. Pilih gén boné salah satu néné nah. Tilem, kayaknya di Tilem apa di kéné, di Galungan, nah. Galungan kan becepok mabanten yén liu rain néné nah, nyanan liu raga mang sampah. Kita dong aja beragama, Nyai. Aduh, iduh to pikire, patuh ke di alas itu kan sampah-sampah punyan-punyan kayune kan sampah organik, dia akan memuai dengan alami, gitu loh. Ah, oh, padahal nak tuh canang tuh nak organik. Ané masalah kan non organik. Itu ada plastik, residu tuh dijo dibakar, dijo tuh dibuang gitu loh. Coba, wah, kok bisa ke mabanten arahnya kéto yang berpikir bener néné nah, yang kéné untuk bulan Juni nih rain kan madugdug nih konén ben misi oton panak néné nah. Oh, intinya kan raga jani ajak konyang tuh harus disiplin. Yén ada himbauan itu sampah harus dipilah-pilah, iraga ikuti saja. Apa sing raga kéné masalahnya jek terus sampah, sampah kan. Coba tuh, ané terpenting tuh sampah negara yang harus dibuang. Ayo. Yang nak memilah yang li. Wéh, yang organik tuh nak suba yang memilah. Non organik suba masih pilah yang nih bejani nih bo. Nak memang kesadaran diri to li. Pentingnya kesadaran diri. Kalau bukan dari kesadaran diri kita tidak bisa itu li. Ini bo dadiné. Sekadar nak mabanten bisa salah dadiné nih. Tuh, ngerti becang ini. Nah, gumi wayah nih. Guminé wayah apa jelemané otaké ngwayah-ngwayahang. Sing kena ben aku. Ah, do to urusan Nyai. Nyanan jak inguh ibut idupé. Nah, ngen waya. Rasa kan mau majalan.